Kan Laimi kan rem awk lo ka ruah tikah hin vei tampi cu zan a it lo ni tuah. Laimi thlanglam bik Paletwa in thlaklam bik Tonzang tiang myone tin ah rem aw lo hlir kan si. A CCA, a CBA, CNA cu khai. Mizan i tihni ah in simi kha Laimi pastor pawl in CPRI an timi remnak an tuah. An tuahmi ka zoh tikah thil ṭha an tuah, tha ka zaang kan pek ciar pei tiah tla ka ti ṭheu. Mizoram i um kan unau tla in Peace, Advocacy for Peace Group timi an tuah i an vuanci chuk rori in, an vuanci chuk rori in khami kha a tuahpi hai i an vuanci chuk Pu Lalduhoma par tla ka lungawi zet. Laimi ziangah nan rem awk lo ti vei tampi meeting a tuahpi hai. Committee a phuan hai. Le a seihpiat ve si ka ci Pu Lalduhom kha a timi cu Laimi nan ṭhen awk hi ningzah thlak nan va si so. Khami ṭong kha ka thinlung chungah um ringring, ka ṭong ngam dah lo. Laimi ningzah thlak nan va si so ti ka ṭong ngam dah lo. Sinan Pu Lalduhoma na ti zo ruang ka ti ve mai ke. Laimi kan ṭhen awk hi zahthlak za kan si, ningzah thlak za. Ziangah so Falam peng khalah kan kah awk rero, kan ral awk rero. Halkha peng tla ziangah so anmah le anmah an thah awk rero. Ziangah so Matu peng an thah awk rero. Mara le Mara tla an kap aw. Laimi kan zaten Christian kan si a kan ti fawn. Nusul pakhat sung suak kan si a kan ti fawn. Laimi cu mi malte, Laitlang ah khin million hreng hmanh kan um lo cu. CCOC kan tuah i kan ṭheh cu 1999 kan ṭheh. Kan ṭhen awk cu 2025 kan thawk mai. Kum 25 lawng a daih. CCOC tuah ding, tuah thei ding ci kan si nawn lo. Curuangah cun fale nau pawl, hivek Laitlang kan Chin ni ah hin remnak tuahtu si kan va ṭul lawmmam so. Daihnak tuahtu si ding kan va, dai khepkhep um si hlah koi. Dai khepkhep um kha Bawi Jesuh in fialmi si lo. Remnak tuah uh. Remnak a um lomi Laimi lakah hin remnak tuah uh. Nan umnak ciar in thok hnik uh. Kan ral a nawn lo ke. Kan thangsiat a nawn lo ke. Kan do a nawn lo ke. Kan that a nawn lo pei. Falam peng in thok uh si uh. Halkha lam, Mindat lam, Matu lam, Tonzang lam, ti ciar hai seh uh. Kan ram hmete hi siat hlah seh. Unau sul khat sung suak that aw hlah uh si uh. Christian kan si kan ti, kan Christian nun ziaza in remnak thawn nung aw si uh. Kan ram hi ṭha hram seh. Laitlang ah tlangpar ah cross kan tar. Ralkap pawl in an ra i kan cross an hau, a hmun ah pagoda an sak. Ka ing a thawh dan cu, ka i thawh dan cu. Rungtlang a sang bik ah pagoda vei, vailamtah an phun, thinglamtah cross an phun. Ralkap an va pon an va hau, a hmun ah pagoda an sak. Ninghan lo in zoso um thei. Kan Laitlang khuatin ah biakinn kan nei i ralkap pawl in tawklaseng in siatsuah. Himi hi hriamnam i do hi a lamzin bik si maw? Bawi Jesuh Khrih in hriamnam a hmangtu cu hriamnam in an thi ding ti a ti lo sawm kha. remnak tuahtu Laimi pohpoh Khristian pawl in thok hnik sehla, Bawi Jesuh Khrih in fial vekin remnak tuah hnik uhsi law, tiin thok hnik uhsila ziang a bang ke? Hriamnamnak hnakin a rah khi a mawi deuh men ding ho kho. Cule netabik cu hi ka sim duhmi cu si. Remnak na tuahnak ah khin, daihnak na tuahnak ah khin nangmah lawng na si lo ding. A lo telpitu a um tengteng. Cupa cu thukam hlun ihsin daihnak siangpahrang ti zomi si. A hmin ah Jesuh si. Khami remnak na tuahnak poh ah, na ṭuannak poh ah, daihnak na tuahnak poh ah a lo thlun ringringtu, asilole hmaiah rak fehtu a um tengteng. Nangmah lawng na si lo ding. Nan hnenah kumkhua ka um ding a ti si. Curuangah cu fala nau pawl, nan beidong hlah uh, nan ralsia hlah uh, ṭanpitu kan nei, thihnak nehtu kan nei, daihnak siangpahrang kan nei, na hnenah a um ding. A va har fualfo so na ti khalle a lo theihpitu Bawi kan nei. Curuangah daihnak remnak hi tuah uhsila Pathian sunlawinak a cang hram seh. Laitlang ah hin daihnak le remnak leng thlang seh. Pathian sunlawinak thok thlang uhsi uh. Atu kan civui hin thok uhsila kan Lairam khi thlihrang bangin cul vivo sehla, hmai kan civui tikah cun kan dam deuh e tinak caan kan tong aw leh ding. Pathian hmin sunglawi seh. Pathian in lo thluasuah hram hai seh. Lungawi.